Houjik thokliba irang asina maram oiraga Khuman Lampak Youth Hostel the hangba relief camp the changjapham louduna leiriba Tangjeng dagi Maibam Radha amadi Chingtham Mahesh ki nouna pangthokkhre macha nupa Chingtham Langam bagi ahanba chindamba Thouram ngashi BJP Manipur Pradesh na sinduna pangthokkhre Youth Hostel the pangthokkhre chindamba bagi Thouram aduda BJP Manipur Pradesh ki President Adhikari Mayum Sarda Vice President L Minabanta amadi BJP ki karyakarta kayana saruyakhe Thouram Mari Lengan A. Sardan Hai, Megitang Kungamathoi digi Houduna, BJP Manipur Pradesh na, Mapungiba Thodang Loraga, Miron Binupis Singidamak Youth Hostel Sada, Chalaiba Horakiba, Numit Adudagi, Nasi Faubapuna, Miron Binuputara, Tarukna, Faibok Yauna, Angang Chama Unakre. Mapugit Hozadagi Nasi Faubada, Aswayangam Amata Yaudana, Mama Masung Machasing, Masama Ufana Dumak Lady. Tinjan kaizang dabak kunay mo ohenbada mama amadi macha anibak masafahanba mathoktai haiba wakalonda mang tharaga BJP Manipur Pradesh na miron bisingi homestay si lingkhatkibani masibu mai pangna chalaidina bakhonabada Manipur lenga ki makhada leiriba health amasung social welfare department amade tongan ba hospital singi achoba thodang yaure Matung tarakpada sumiyang gi mateng galonina awaba chaitheng nanglabi miron bi angang unaba Nauribi mama amasung angang sing hakjang fana thamnanaba angamba thakta honakigani haina sardana makata na phongdokhe Kogi relief camp asida koina Bharatiya Janata Party na adugumba relief camp si koi hogjabadagi 21 May dagi hogjabadagi na ngasi bawbada ai koi angang si chap chana koi angang chama sure angang chama si mama mabudra tarukni aibadi 96 ni angang 100 ni Masida koi ishorna pipa tawdana ishorna chanbidana koi mama amadi macha Houjik phawda loinamak koi aswayangam yawhan bidana koi yamna healthy oina koi loinamak koi Houjik phawdi ngang unabagi tanjado koi ishorna pibiri afaba pibiri